Дьиэ кэргэн бигэ туруктаах буолуутугар олох-дьаһах тупсарыгар анаан республика дьаһалтата үлэтэ суохтарга хантараак быһыытынан государственнай көмөнү көрөн кэлиҥҥи кэмҥэ үгүс киһи тус дьыалатын тэринэн үлэлиир. Чурапчы нэһилиэгин олохтооҕо Прокопий Хлопков туһааннаах көмөнөн куруусу итиитинэн дьарыктанар. Кини үлэтин хамнаһын улуустааҕы корреспондеммыт билистэ. Прокопий Охлопков үс сыллааҕыта Саха Республикатын Үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерствотын нөҥүө контракт түһэрсэн 120 кууруссаны атыыласпыта. Ааспыт күһүн уон чааһынай ыал кууруссатын кыстатан биэрэргэ дуогабардаһан билигин 260 кууруссаны көрөр-харайар. Онуоха түөрт да сэттэлээх дьоҕус хотон тутан көтөрдөрүн онно кыстаппыт. Хотон иһэ сырдык, ыраас, кураанах, ону тэҥэ дьиктиргиэх иһин сыта-сымара суох. Ол кистэлэҥэ диэн ааспыт күһүҥҥүттэн эксперимент быһыытынан ноһуом сытын суох оҥорор анал бактерияны Кытайтан сакаастаан туһанар. Кини үлэтин-хамнаһын билсэр соруктаах быйыл кыһын Дьокуускайдааҕы көтөр фабрикатын уонна Хатастааҕы сибиинньэ иитэр комплексын үлэһиттэрэ билсэн барбыттар. Бу кыһыны быһа бэрэбиэркэлээтибит. Олох үчүгэй эбит. Кылааһы биэрэр. Хаах таһаарбаккын. Ону аҕыйах аҕыйах курууса тура иһигэр икки ый курдук буолла билин эбиллибэккэ турар. 20 градус кыһын. Тугу да холбообатык тохтоботук. Прокопий Анатольевич бу үлэтин ылсыаҕыттан кууруссаны көрүү-харайыы, аһытыы-сиэтии туһунан үгүһү билбит. Онуоха кууруссалар түүлэрэ-өҥнөрө ырааһа, хотон иһэ сылааһа, кураанаҕа ону туоһулуур. Кини этэринэн, үстүү чаас буола-буола күҥҥэ биэстэ аһатыахха наада диир. Үлэлиэххэ наада буолла. Хасыр да биэс чаастан саҕалаан үлэлиигин. Онно күнү быһа. Күҥҥэ биэстэ аһыыллар. Уһун күнү быһа диэххэ. Аһын үөлүн хаттан булаҕыный? Аһын үөлүн була туохтан дии. Маҕаһыннар. 2011 сыллаахха биһиги улууска 11 ыал, 12 сыллаахха 11 ыал, 13 сыллаахха биһиги улууска 57 ыал бэйэ дьыалатын тэринэн күн бүгүн үчүгэй баайтык үлэлии-хамсыы сылдьалларыттан киһи үөрэр. Үлэһит чааһынай маҕаһыыннары кытта дуогабардаһан күҥҥэ ортотунан 105 сымыыты туттарар. Бу дьыалатын салҕыы кэҥэтэн чааһынай тэрилтэ тэринэргэ былааннанар. Маны тэҥэ бу күһүҥҥүттэн икки кролигы ииппит. Бу хайысхаҕа эмиэ үлэлэһэр баҕалаах. Ити курдук тус дьыалатын тэринэн дьиэ кэргэнэ бигэ туруктаах буоларын туһугар туруулаһан үлэлии-хамсыы сылдьар Прокопий Охлопков санаата бөҕөх, былаана киэҥ. Анна Захарова, Евгений Калачев, Саха телевидениетэ, Чурапчы.